Enak ya gue. Ya terima sarang es. Lagi. Enak gue wong ya pirang-pirang dino. Ini berarti asal loh prank ini. Oh, lagi, yo lanjaran kacang ngono matuk e. Go kayu. Pembabatan kayu bambu lho ini. Ini Pronas. Lah iki prengen jiko kosok oleh. Ya, ya udah ngetoki ya. Jadi saya lewat sini loh. Ini kok ada ini babati bambu ini. Mau dijadikan perunas ini boleh lor ini ngambil bambunya. Ini nang desa Simo lho cedak guyangan gitu. Gangguan pemancingan iki lho. Pengetan saiki. Itu Pronas. Iku waune pring sedaya nggih sak ngalor. Pring sedaya mau. Pring waune. Rong dino itu karo kuwi. Niki rong dina niki. Rong dino. Cek apa dhewe. Lah, lah nggih lah cara wong ya mesti pirang-pirang dina lho.
Ini di desa Simo lor ini milik warga, dibeli itu loh Bu Happy yang punya gudang di Pacinan itu. Ini katanya tadi mau untuk perunas ini, tempatnya kan juga bagus, ini strategis. Kumpulkan di tengah itu mungkin mau dibakar itu loh nanti. Ini kalau pakai orang kan juga sangat lama loh. Makanya ini langsung dibawakan alat berat. Ini 2 hari sudah hampir selesai. Jalur sampai di sini dulu vlog saya. Semoga video ini bermanfaat. Bila ada kritik maupun saran silahkan komen ke kolom komentar. Bila taufik walhidayah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.